Kaanam, jangan bapingkut lawan tihang rumah. Ini adalah sebuah papadahan dalam bahasa Banjar. Selamat datang di budaya bahasa Banjar papadahan. Seperti biasanya, dalam video ini ulun handak menyampaikan sebuah papadahan dalam bahasa Banjar, yang mana papadahan ini biasanya dipadahi oleh orang tuha kita bahari supaya kita ini hidup menjadi baik, hidup beadab. Nah, papadahan nang handak ulun sampaikan ini babunyi, jangan bapingkut di tihang rumah. Maksud dari papadahan ini atau makna dari papadahan ini adalah ada anak yang sudah bujang, yang mana anak yang sudah bujang ini disuruh oleh kuitannya untuk bisa bagawi. Terserah aja apakah gawiannya, nang penting gawian itu baik, kada batantangan lawan agama, kada batentangan lawan hukum negara, kada batentangan lawan masyarakat. Yang mana dari gawiannya tadi inya dapat menghasilkan, sehingga penghasilan yang dia dapat tadi bisa mencukupi dirinya sendiri. Dalam bahasa Indonesianya itu istilahnya tuh bisa mandiri. Inya kada lagi mengharapkan bantuan dari orang tua. Kalaupun orang tua harus membantunya, kada banyak lagi. Kalaupun misalnya inya masih mengharapkan bantuan dari dasanak-dasanak nang lain, jua kada banyak lagi. Artinya inya bisa hidup secara mandiri. Papadahan ini saat ini sudah jarang tadangar di talinga kita. Mudah-mudahan lewat video ini, papadahan nang dahulu disampaikan oleh urang tuha-tuha kita bahari dapat kiranya dipandirkan lagi di dalam kehidupan kita berkeluarga kan. Apabila ada kesalahan dalam pembuatan video ini, mohon maaf. Bagi yang mendalami bahasa Banjar, mudah-mudahan dalam video ini atau dalam menyaksikan video ini lebih mendalam lagi, mengerti lagi tentang bahasa Banjar. Salah dan hilaf mohon maaf. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.